kas me mingi garantii ka saame? Kasutatud auto, aga selle, tõtt läheb midagi katki. Ära papista, Tõnu ostis ka siit. Siia maani sõidab. Ah, sõidab ta jee. Autot ostes kontrolli müüja tausta. Vaata äriregistrist, kas autot müüb era- või juriidiline isik. Eraisiku käest on odavam osta, kuid eraisikute vahelisi vaidlusi lahendab vaid kohus. Firmade kohta saab infot krediidiinfo kodulehelt, samuti äriregistrist.